Buma o swngcharnai yakrai thangjarokni bagwi kokrok porinai ang tabuk o ama nungni ano ogo twi achai rwkha himnani mwnainani phwrwngkha ama chwng ogo mai kwrwi phuru bo nwng chwngno charwkha ama tabukle yakali kwrang thangkha ama chwngle nono muito khlaiwi tongjao ama torok bai malai bo boroknile ama jotono tongo nini mwkhango naina muchungui bo nukdiya angle ama naksawi korom sawi watui nokbar kotor phai bo nini naikolma nini hamjakma rokno teibo muitonmanwi kha khamwi ani mukhorni muktwi klai ama o ama nwng tamni bagwi chwngno yakari kwrang thangkha imang hai khlaiwi kwlang thangkha chwngno o ama tini nono tini bumarokto borom khaimani salo nono teibo muitonmano buinile ama tongbayo borokrok naikhe nini mwkhang nukma hai wngwi tongmo jephru no bal kotor kormo sawi sibsawi phaio afuru bo ani hujuo nini khang khna ma hai khe ma tongjao angle o ama ang thopru bo imango nukma hai khe ma tongjao nwng chwngno chwraifru ni simi naikolwi tubuo nwngsarok tabukle torbaijak ang jethani thangwi wngkha swkmani phaifru bo angle sabono se phunuknai anile teibo phunukjaknai kwrwi ama nano belai muitonmano buini amarokle boni bwsarokno mungsa swkmanwi baikhe hwnwi khatungma bai hamjakma bai khe yachakso chao angle abo hairokno nugui ani kha belai tongo o ama tini bumarokno borom khaimani salo nwng oro sakbai thang manjaiya phano ang songmano tini khorabo chwngbai tongkha o ama o swngcharro le kebo tongkhainai ya sarsale sarsa o swngcharno yakarwi mathangnai no ma tini nwng chwngbai logi kwrwi phano nini bwsarok o tini nono tini bumarokno borom khaimani salo nono muito khaijao tini Mother's Day eba bumarokno borom khaimani salo je ani o video naitongnai kokrok porimani naitongnai buso to bumarokno no aitor hamai khaithwng tei ayukkrok khai tongthwng tei joto bumarokno ayukkrok khai tongthwng hinui jotono no hambai tei chibai tei hamwi.